Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya sama lemai tabi begulai baru kitai peninga ba tusun ke sekali tu tadi ku udah nganjung tusun 14 diatu ku nganjung tusun ke 15 terima kasih agai bala kita ke semampai enggau aku ba program serang enggau jerita tuai kitai ke debai nengah channel RTC tu. Ensera nyebur sebayan ke menua Lubang Ribut ba tusun ke 15 aram kitai mendingka. Nyadi buju tusun 14 penatai nyebur sepayan Bujang Kelemayang Mandai enggau Raja Nengah Tasik ba langkau pengayau Ranggi. Nya mah ai mata nyabur sebayan ke neritik maya nya. Laban iya meda pendiau pengayau Ranggi em ke garing-garing enggai muka mata terimpu. Berapa hari iya enda makai anang ke asi enda ai iya enggai ngirup. Ketambah mega, pendiau nyebur sebayan enggau indu ke ba langkau nya chukup seranta nadai utai. Haa. Tu meh pemedis. Nya alai nyebur sebayan iya ke nuduk ke terimpu ba tisi tubuh pengayau Ranggi. Ai mata iya ke neritik naya. Iya lalu merap pengayau Ranggi. Nya alai berap nyebur sebayan. Iya lalu bejaku. Lebuh ke merap tubuh nya enda berasai menyadi iya bejaku. Datai aku adi pengayau Ranggi. Puluh taun tua udah enda betemu. Aku meda pendiau pengidup di chukup merinsa. Nya alai enda berasai ai mata mega labuh baka berai. Buka mata deh adi. Aku tu emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Minta ampun udah ngaga pengidup dih beketu. Tang ukai ketegal kami ka. Nadai mega ko enggau utai ke udah udah. Tu aku ngamat ke semaya datai baru. Nya alai buka mata adi adi enggai nyadi tuah berandau beketu. Enggai nyadi. Aku tu emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Alu adik aku nyandau batu ilau ke bemunsuh enggau dik suba. Bisi meh kebuah aku ngenatai ke terimpu kitu. Pia ku nyabur sebayan nyadi alu dipurus iya pala enggau buk pengayau rangi. Nya alai ninga orang nya ke madah ke terimpu nyabur sebayan emparan. Dia da pengaya orang enggi, iya begadai-gadai muka mata iya. Udah nya iya nguji ngangkat ke diri empu. Ngangkat ke diri empu iya. Lama iya menyadi merening asai ke enda pechaya. Chukup enda pechaya iya. Emparan nyabur sebayan ngenatai ke diri empu kia. Nyengenda nyata. Nya alai mata iya mega labuh bekeberai ai mata iya. Iya mega lalu merap emparan nyabur sebayan meh nya. Iya lalu bejaku, Amat enda bula medanji Panggau Libau deh unggal. Amat enda bula enda sengapa orang meda emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Enti dikitu semina ke ka nemu berita aku. Tu meh berita aku menyadi pendiau aku. Ditu meh aku idup betaun-taun ke udah lalu. Enggau orang ke parai enda, enggau orang ke idup mega aku enda. Tang utai ke ngenyinu ke ati aku dua tiga hari tu. Tu iya menyadi ke ba tapa jari aku tu. Pia ko pengayau Ranggi. Nya alai lalu Debantai ke ngagai nyabur sebayan utai ke dipegai iya ditapak jari. Dia de nyabur sebayan meda terimpak tajau ga dipegai pengayau ranggi. Apo sama tu ti beketu. Tu enggi aku deh. Anya meh tuju ku kitu ke menyadi. Nya kebuah aku natai kediri ukai ketegal ka nemu berita di ke enda. Tang utai tu enda tau enda. Nya alai nyabur sebayan, iya mega lalu mantaika rimpak tajau ke ditemu diterutu ai wong ba lubang batu endur pendiau iya. Nya meh iya lalu nanya kati ku tu sama laban di aja ke nemu utai tu. Pia deh ku nyabur sebayan lalu disuaka ngagai pengayau ranggi. Nya alai pengayau ranggi iya ngelala iya ngamatka. Au iya metu betul sama aku ngelala enda bula. Tu sigi tajau aku tajau ke dibun aku suba. Nama kebuah tajau tu nemu belah pechah pambar nya ke ngasuh aku tusah ati. Siti labuh ngagai aku kitu lalu siti ke debai ditu. Nama kebuah kini. Nyu aku ke enggai makai, aku ke enggai ngirup, nyu aku ke sakit, aku ke tusah ati. Aku nangi ke igat anak aku umpang. Iya parai. Tang enda begulai enggau kami duai indai iya laban iya parai amat. Enti iya parai. Enti anak aku umpang udah parai. Tentu kediri iri iya diseberai din. Ukai bisi orang sebilik enggau iya. Iya ditinggal ke indai iya maya agi mit. Iya mega ditinggal ke aku maya agi mit. Pengidup igat anak aku empang enda baka pengidup anak orang ke bukai. Semua tu salah aku magang. Enti iya amat parai diseberai din begulai enggau semengat orang ke udah mati. Entah bekeni meh ngidup kediri empu din. Tang ti ampai parai tentu empang tu pedis. Tentu iya tusah. Tang aku enda nemu jalai bekeni ku ka mupuk mindah ari menua tu. Aku mega kita kitang. Pedis amat aku diatu menyadi aku nyabur sebayan. Enti bisi jalai di ngemai aku enti anak ku agi idup. Giga menjalai saup meh pengidup kami menyanak ke udah pechah, ke udah pambar begetu. Enda ngawa ti aku dua kali mati tang mati aku kedudi enda tau enda mati amai. Aku enggai mati ngena chara ke begetu. Tau bai aku pulai baru. Ngambika ku parai amat amat. Nya jaku pengayau ranggi. Sinu amat. Kemaya mandai mega baka nya sinu amat ninga. Nyadi bini ke sepiak iya indu nya sigi bini iya nya menyadi. Nya meh endu Ilam. Umpang pun enda nemu nama indai iya. Keba iya agi mit suba tinggal ke ba aki iya. Enggau aki Umpang. Nya alai, nyabur sebayan lalu bejaku enggau iya. Udah menyadi badu tusah ati. Anang irau laban numpang bisi bejaku. Ku enda nemu malam lagi bisi kenda iya bejaku tang iya selalu bejaku lemai enggau malam. Arapka kitai ninga ngambi dininga iya bejaku. Agi iya idup anang irau. Nya alai peninga. Sepengudah nya Bor Sebayan ke bejaku munyi nya dia deh pengayau Ranggi. Iya lalu ngambi rimpak ke ba iya enggau menyebut sebayan dia deh rimpak nya tadi lalu ditekung ke iya. Iya ngarap ke anak iya umpang ulih ninga utai ke ditekung iya nya. Nya alai beketu ke tu menyadi au. Kitai nyu ngenang enda tau enda dikenang ngambika kita nemu nama utai ke nyadi ba pendiau umpang. Beketu ku iya, sigi tu memaya ku ngenang iya. Angkat da sida tiga menyadi nya suba ari tuchung Bukit Sabung. Jubin iya ngemai duku au duku enggi Raja Naga Tasik sinu kasih nya. Pia mega Unchat. Iya lalu angkat mupuk ngemai duku ke diberi Kumang. Lalu Empang, iya mega angkat mupuk. Nyadi iya tu tadi nadai bebaik ke utai tang iya semampai ngemai tajau pesaka ke dikesayau ke iya diberi apai iya deh enggi pengayau ranggi nya. Nya alai lebuh sida tiga menyadi tu tadi ke ngelawa lubang ribut. Pejalai sida iya sebedau datai di menua Lubang Ribut amat lurus. Nadai mansa menua orang ke jai, siku dua bala mensia ke pansa ke ditanya tang nadai ngasuh sida tiga pedis ngatur pejalai. Nya alai iya menyudah tengah hari dia deh sida tiga lalu niki ngagai bukit siti. Tinggi ga bukit nya. Nyadi ba tuchur bukit nya tadi bisi pun kayu tinggi pun kayu pun tapang. Nya ke tiki sida tiga iya. Laban da puchuk tapang dia deh sida iya meda angin ke bepusin nyelai endar angin nya tak belubang. Nyin utai ko aya pia deh ko jaku tai kena tau enda telawa. Lubang ribut. Tang kitai tiga enda tau enda niki ba puchuk tapang tu. Em niki pun tu nyentuk ke puchuk. Ai da tiki sida tiga iya. Empa peninggi pun tapang nya. Tujuh hari tujuh malam baru sida tiga manggai ke ba dan keterubah iya. Em. Lama sida tiga niki. Iya memalam niki siang niki nadai ngetu. Sida tiga nyentuk ke datai da puchuk. Nya alai lebuh ke datai da puchuk dia da berunding baka ni ku sida tiga tadi ka nikau ke diri empu ngagai lubang ribut. Ribut balat enda bepuput. Tu ke ngasuh Jubin enggau Enchat tu tadi ke madah ngagai ngagai umpang munyi tu. Di dulu ke kitai adi. Di dulu ke kitai. Pia ku Jubin bejaku. Ohh ngai nyadi dulu dudi tu laban kitai tiga tu enda nemu sapa kitai tiga tu tuai. Ih nadai ngira nya. Emm sapa kitai tiga ka dulu tama gelubah ribut nya meh tuai lalu nya meh kira ke bebasa kitai tiga. Nya jaku sida tiga iya maya tu. Nya sekira ka ka sapa tuai dulu, dulu ada ku reti ba enda nemu. Tang unchat tu bejaku iya munyi tu. Enggai ku ngalahka seduai laban aku anak mensia da baruh dunya. Aku mebiakka kitai tiga. Pia deh ku jaku. Seduai meh tuai tang aku enda nemu sapa seduai deka tuai agi. Nya alai meda seduai dua nya tadi ke kakang ati bebasa ke kekumpang. Nya alai seduai dua tadi Jubin enggau Unchat lalu madah, Dik meh dulu. Dik dulu kitai kami duai ngaka ke dik ila. Dik tuai, dik pintar, dik mega bisi ngembuan tajau ajih nya. Nya alai ninga menyadi dua iku nya tadi ngarap ke iya ke dulu. Dia deh umpang tu tadi iya lalu mekechit menyadi ngagai tuju lubang ribut. Nya alai iya dulu mengkechit enda dudi iya. Nya alai, lebuh ke datai demua lubang ribut balat enda depusin ke utai nya. Ribut nya tadi. Lama agi balat agi pusin lama agi balat agi pusin nya meumpang tadi lalu nyerauh nyeradak. Anang seduai kitu, anang seduai kitu enda ibuh. Balat amat tu. Iya mekejang jaku iya ke munyi nya menyadi dia depusi ribut ke ngasuh iya tu tadi enggai nyadi enda belindung dalam tajau iya. Iya ngasai ke tubuh diri empu asai ke dicharik ka. Mata mega bekenya. Nyuasai kerturis ngena lungga. Nya iya nepu derimpu dalam tajau tang tajau nya tadi depusin keribut kenu ku ensera dia da tajau nya tadi tepechah belah tepambar. Nya degasak keribut ke musin ke nya. Nyadi seduai dua tu tadi ke mengkechit agi lubang ribut laban ka ngambi iya ka ngambi tajau nya. Tang menda ulih. Seduai nya enda datai ba entang tenya din nya alai duai tepelanting duai agai menua abung menyadi. Au aa baka nya ku iya. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu. Huh ti orang bisi meri ku gip lagi sambung ku teti nadai ke nadai mega ku enggau. Sapa ka meri ku gip menyadi nya bisi berung ku main meri aku. Lagi ku nyambung au ku bejanji ku nama orang bisi meri. Enggau tu mupuk aku. Terima kasih peninga.